Pasiturusanna Papa Hans Saruran, rampo mempatu lako Bapakna Arthur Mabul Liapai. Sangsiurusanna kru Vel Merin jomai Singapura, rampo mempatu lako Heri Mabul Liapai. Sangsiurusan sangtiangkarannapa kru Vel Merin jomai Singapura, rampo mempatu lako Yusuf Banne, lako Heri ba'tu Papa Nadin, lako Yusuf Banne. Sangsiurusan sangtiangkaranna Chief Engineer Oke, baik. Cornelius jomai Singapura, rampo mempatu lako Eri. Sangsiurusan sangtiangkaranna Christian Mercy Irpin jomai Singapura, rampo mempatu lako Heri Mabul Liapai. Sangsiurusan sangtiangkaranna Nobel lo' mai Bua Tallu Lolo, rampo mempatu lako Heri Mabul Liapai. Sangsiurusan sangtiangkaranna Nenek Pein jomai Merauke, rampo mempatu lako Pein sola anakna Mabul Liapai. Marende nantedong. Sangsiurusan sangtiangkaranna keluarga Budi Pakombong jomai Merauke, rampo mempatu lako Pein sola adinna. Bagaimana, Opa Tiara? Ya, baik-baik. Oke, baik. Rampo mempatu lako Pein sola adinna. Ungkala paparaya membuarengi. Sangsiurusan sangtiangkaranna keluarga Mama Jepri jomai Merauke, rampo mempatu lako Pein sola adinna Mabul Liapai. Sangsiurusan sangtiangkaranna keluarga Jepri Allo Rerung jomai Merauke, rampo mempatu lako Pein sola adinna. Mate tangan membuarengi. Sangsiurusan sangtiangkaranna Nenek Juan jomai Merauke, rampo mempatu lako Pein sola adinna. Kenden tamparapa'na ungkala paparaya membuarengi. Sangsiurusan sangtiangkaranna keluarga Yustin Allorante jomai Merauke, rampo mempatu lako Pien sola adinna. Sangsiurusanna keluarga Rizky Allo Rerung jomai Merauke, rampo mempatu lako Pein sola adinna. Sangsiurusan sangtiangkaranna keluarga Yurkono ba'tu Papa Atika jomai Merauke, rampo mempatu lako Pien sola adinna. Mintu'na to mate tangan membuarengi tongkon. Siterru'na sangsiurusan sangtiangkaranna Papa Anego lo' mai Mengkendek, rampo mempatu lako Pien sola adinna Mabul Liapai. Sangsiurusan sangtiangkaranna keluarga Papa Abali lo' mai Mengkendek, rampo mempatu lako Pien sola adinna Mabul Liapai. Kiralat, apa di sisi moto balo sitakilala. Sitonganna mempatu lako bapakna Pein. Sangsiurusan sangtiangkaranna Bapak Bali. Lo' mai Bingkendek rampo mipatu lako Bapak Apei, sasiturusan sakekaronna keluarga dari Minggu, dio mai Merauke rampo mipatu lako Bapak Apei, ma'bulean bali, sasiturusan sakekaronna keluarga. Keluarga Bapak Denega. Denaya. Tabe' saupos, aku salah teke, aku dolo umpokadai. Jadi dimohon kalau bisa itu tulisan huruf abjad. Jangan pangorre-orre. Huruf balo'. Huruf balo'. Keluarga Bapak Benaya dio mai Merauke rampo mepatu lako Bapak Atei, ma'bulean bali, sasiturusan sakekaronna Bapak. Sasiturusan sakekaronna keluarga Dokter Neti Allo Rerung dio mai Timika, rampo mepatu lako Bapak Atei, ma'bulean bali, sasiturusan sakekaronna keluarga Ayuni. Sasiturusan sakekaronna keluarga Ayuni Baranta dio mai Timika. Dio mo. Sasiturusan sakekaronna keluarga Ayuni Baramba. Dio mai Timika rampo mepatu lako Bapakna Pein ma'bulean bali. Sasiturusan sakekaronna keluarga Bapak Sari. Parampo ba'tu Ledo. Rampo mepatu lako Bapakna Pein ma'bulean bali. Sasiturusan sakekaronna keluarga Bapak Allo, Parampo ba'tu Ledo, rampo mepatu. Ledo, tiri dolo ambe' tang, saba' no kan ada ko sala, lemo ia le. Ya, lemo ia na nakua Ledo. Rai tandete ko tu massura' raka, tanissan tu mabasa raka. Sasiturusan sakekaronna keluarga Bapak. Iyo, Leom. To massura' raka sala, to mabasa raka. Bapak Aurel Parampo ba'tu Lemo, mempatu lako Bapakna Pien ma'bulean bali, sasiturusan sakekaronna Ne' Sari Parampo Lemo, rampo mempatu lako Bapakna Pein, sasiturusan sakekaronna Bapak Nopi Buni Tombang Landa, mempatu lako Bapakna Pein ma'bulean bali, sasiturusan sakekaronna keluarga Agustinus Lele. Dio mai Merauke rampo mempatu lako Bapakna Pein, sasiturusan sakekaronna Pong Kellen, Tolikara Papua, rampo mempatu lako Bapak Pein ma'bulean bali, sasiturusan sakekaronna Ne' Tandiampang, dio mai Merauke, rampo mempatu lako Bapakna Pein ma'bulean bali, sasiturusan sakekaronna Dokter Gigi, Dokter Jimmy, dio mai Merauke, rampo mempatu lako Bapak Pein ma'bulean bali, sasiturusan sakekaronna Nenek Buntu, dio mai Latuppa, Palopo, rampo mempatu lako Pak Wemata, ma'rendenan tedong, sasiturusan sakekaronna Bapak Lora, dio mai Rante Damai, rampo metanda mali' tutu kaboro' lako Mas Lago ma'bulean bali. Den oto do, bisa kate tabe' dipalaku mali' lako kita. Satu. Yang merasa punya kendaraan atau pemilik kendaraan dengan nomor polisi DP 1876 JK, dimohon untuk dipindah parkirkan karena menghalangi jalannya lalu lintas di atas. Jadi, tabe', painang kalua'ta, tae' patalong palelei pa kipokada dolo mo. Sikutana randan langi'. Sikuan lelean uran. Randan langi' diballon-ballon. Tondok mambelana nailao. Te umbale pongan bulan. Dolo kolambai te tana matarik allo. Kenden tambarapa'na. Tibaen pa'todinganna. Antan tiumba ba'bana lembang. Sadang pararra'na pentutuan lipu sanda kasalle. Kede padang di Merauke. La padang di Singapura. Kede padang di Timika. Tondok balo te Toraya. Denan mala'bi' te tana matarik allo. Ondoko dipelele lako randan langi'. Diissan lako lelean uran. Ada'na mapelele to mambela. Sangka'na naissan to toyang tondok. Napelele busarummu. Nauduku buta. Bahwa tana Toraja tana impian. Negeri yang menyimpan berjuta-juta harapan. Adatnya dikenal. Ke ujung bumi. Tradisi santun leluhurnya dihormati sampai ke rumbai langit. Tondoko di Pasargaya. Gunung-gunungnya menjulang tinggi menantang langit. Sawah dan ladang terbentang luas menghijau, menyegarkan Manuk-manuk. Tonna ditina pesseranganna kakoyan babo. Langngan te sia io kalamba. Pantaranakna padang di Lemo. Pangaloloanna to lao padang di Parappo. Koe tondokna Songgi Patalo. Te dinai lao sipamatua induk sipabanu karurungan. Ma'ondonganna lindo duka mitang parapa'na. Pantaranakna padang di Ma'kale. To lao tondok. Nanai bendan paloloan amba bunga. To lao tondok nanai Puang Bullu Matua. To saba senene to dolota to sangkala panda to dolo kapuanganta. Koe! Angganna to sae tongkonne. To limbong sipamatua indukke. Ambo isarri katau. Tae kamu pelelei. Kumua tondok nalili' mata kali, sikalambi'. Denanna tarik kandiang gallang tangkong. Iamo lu te disa'bu pakumba ilan padang di Tandong. Tangko bungan lan dipamakka tau sannanggalan tau annan karopi'na misa' ba'bana. Sampa' batingku motondo'. Pango'tonan marioku kutendengki' tamarendeng kululluan taparaya. Tapoparaya mairi'. Rongko' toding sola nasang sibumbung bating. Oke, baik. Oh, sungkui mai te Tanta Tasya. Eh? Anu, kurang anu ini, kurang kuat. Hah? Nggak muat tuh, ada di sini, sini, Bang. Banyak sekali. Ini rombongan terbanyak ini. Wah, langsung keluar main kah? Weh, iya, pas sekali. Iya, iya, iya. Oke, baik. Apa boleh buat, kita sudah dikasih kode. Kami tadi siapa? Kami sandala yang di tanta. Eh? Bang, sini, Bang, lah. Ya. Pira macam, Bang. Iya, le. Oke, mantap. Ih, tidak boleh, tidak boleh, harus ini baru. Iya, ini yang anu toh. Langsung. Oh, mapari? Betul ya, iya, betul. Mantap. Iya, te indo-indo, na tampe bang tu ambe-ambe jami boko. Hai. Iya. Sing aduh ke carana ti ambe-ambe le. Apa nang kande lamba? Atena mammo. Dari misalnya ki lamba apa? Tanya kita lamba sanganta ni. Iyo, misalnya ngomong ki lamba. Ah. Misalnya ngomong ki lamba na. Makan di lamba. Iyo. Atena. Atena en lunaknya. Oke, baik. Oke, baik. Weh, denmo gai' na tang mamma' tang ura'ba mulu makatiku barung-barung ratu sola lantang tau ma'di. Bisa ki rekam palaku kopi, Tanta? Oh, bisa, bisa, bisa. Iya. Sebentar. Tende bang kentara kami sale. Oke. Kurre. Iya, kopi saja. Oh, dua orang kan pale? Tiga orang. Iya. Harus dikandang paksa mo te indo-indo, pemirsa. Tama na tong kita ni kandang paksa. Tadi aki-aki anu. Dari senyum-senyum, Tanta, apa? Ini rombongan terbanyak ini, tidak muat masuk di lantang karampuan. Iyo. Oke, baik. Oke, baik. Ya, halo. Lagi di Tondon Nanggala. Tandung Nanggala, Tandung. Pergi sama Mama Musa. Lagi pergi sama Mama Musa ini ke Tandung Nanggala. Tae' bara' kalau abinna la mibingkan ti tante. Tae'. Tae'. Inde misalnya. Oh. Sanga dilla abinna lagi piradak. Tae' ada pemirsa, sabar aku mi. Kita song ke mana mi? Pela-pela, ya. Iya, Bang. Juga di sana. Iya. Berukor, turun aku itu garaga ya nanti nah. Saya setiap kali di sana kan, Kipatuara rokko rian mala'bi'na te mai torroan ambe' napomelloloki te mai tangkean suru'na rara buku. Iyo, inde komi tu to massura' sama apa na. Ele Om, bisa apa Akademi Bahasa Indonesia? Iko siapa kerbau ini? Eh? Tae'. Minda teno te. Terongna Nene' Pein, dio mai Merauke, nabangun Pein sola Pena. Terongna Nene' Pein, dio mai Merauke, nabangun Pein sola Pena. Minda teno te. Terongna Nene' Buntu, dio mai Latuppa', napa'wai matan. Terongna Nene' Buntu, dio mai Latuppa', napa'wai matan. Minda teno te. Terongna Ne' Niko daya mai Tondok Tangnga, napa'wai matan. Terongna Ne' Niko daya mai Tondok Tangnga, napa'wai matan. Pir babian. Minda bete. Bainna Mama Geni dio mai Timika, napa'wai matan. Bainna Mama Geni dio mai Timika, napa'wai matan. Minda bete. Bainna Pong Mendaun dio mai Lara', napa'wai matan. Bainna Pong Mendaun dio mai Lara', napa'wai matan. Minda bete. Bainna Papa Erlin dio mai Pepapri, napa'wai matan. Bainna Papa Elin dio mai Papri, napa'wai matan. Papri. Minda bete. Bainna Bapak Lora dio mai Rante Damai, nabawan Maslago. Bainna Bapak Lora dio mai Rante Damai, nabawan Maslago. Minda bete. Bainna Papa Denio dio mai Tandung La'bo', nabawan Nadin, Papa Nadin. Bainna Papa Denio dio mai Tandung La'bo', nabawan Papa Nadin. Minda bete. Bainna Christian Marsi Wangi TTT. Dio mai Singapura, nabawan Kapten Heri. Bainna Christian dio mai Singapura, nabawan Kapten Heri. Coba ayo te pai. Oh, patah ai. Ini, ini. Winda Bete. Bainna. Kru. Permering, jomai Singapura, nabawan Kapten Heri. Winda Bete. Bainna Nogel jomai Bua Tallu Lolo, nabawan Kapten Heri. Bainna Noel jomai Bua Tallu Lolo, nabawan Kapten Heri. Kapten Heri punya. Winda Bete. Bainna Chief Engineer Cornelius, jomai Singapura, nabawan Kapten Heri. Winda Bete. Bainna kru Permerin, jomai Singapura, nabawan Yusuf Banne. Winda Bete. Bainna Ne' Tandi Ampang jomai Merauke, nabawan Papa Pen. Bainna Ne' Tandi Ampang jomai Merauke, nabawan Papa Pen. Winda Bete. Bainna Pong Kellen jomai Tolikara Papua, nabawan Papa Pen. Bainna Pong Kellen jomai Tolikara Papua, nabawan Papa Pen. Winda Bete. Bainna Kapten Asen Toding, jomai Lara, nabawan Kapten Heri. Bainna Kapten Asen Toding, jomai Lara, nabawan Kapten Heri. Wes, sesama Kep ini, guys. Winda Bete. Bainna Bapak Nugra. Jomai Daro Parampo, nabawan Papa Pen. Winda Bete, bainna keluarga Bapak Asar, jomai Patampo Lemo, nabawan Papa Pen. Winda Bete, bainna keluarga Papa Nopi, Buli Tombang Landa, nabawan Papa Pen. Winda Bete, bainna keluarga Mama Jepri jomai Merauke, nabawan Papa Pen. Winda Bete, bainna keluarga Papa Nego, jomai Mengkendek, nabawan Papa Pen. Winda Bete, bainna keluarga Sitti Siling atau Nenoko, jomai To Burung, nabawan, napa Wae Matan. Bainna keluarga Sitti Siling, Nenoko, jomai To Burung, napa Wae Matan. Winda Baite, bainna keluarga Papa Bali, lo mai Mengkendek, nabawan Papa Pin. Masih menunggu calon ini. Ya. Bagaimana, Pak Pin? Masih menunggu anu, tamu. Ah, masih menunggu pendamping. Winda Baite. Bainna keluarga Dokter Neti, Allorerung lo jo mai Timika, nabawan Papa Pin. Winda Baite, bainna keluarga Papa Benaya, jo mai Merauke, nabawan Papa Pin. Winda Baite, bainna keluarga Papa Allo, Parampolemo, nabawan Papa Pin. Winda Baite, bainna keluarga Papa Sari, Parampolemo, nabawan Papa Pin. Winda Baite, bainna keluarga Ayuni Manda, jo mai Timika, nabawan Papa Pin. Yo, memang itu ratu perjalanan pesuraan itu. Bos. Winda Baite, bainna Bapak Devi jo mai Jakarta, nabawan Papa Ijen. Winda Baite, bainna Mama Risia, Makale, nabawan Nenek Repi atau Papa Salti. Iya tong mai, iya to kia tong ante mai. Na tunggai bang siapa tu bai? Winda Baite, bainna Mama Hermon, Makale, nabawan Nenek Repi atau Mama Salti. Winda Baite, bainna Nenek Anjas, lo mai Rantepao, nabawan Papa Ijen. Winda Baite, bainna Nenek Mendon jo mai To Burung, nabawan To Balu. Bainna Nenek Mendon jo mai To Burung, nabawan To Balu. Tahan, tahan. Udah pendek. Winda Baite, bainna Mama Tanan jo mai Padang Sappa, nabawan To Balu. Bainna Mama Tanan jo mai Padang Sappa, nabawan To Balu. Wah, taru kan melo to ke mangiru kisto melo. Apa yang? Belanna maupo' dipopello tangke suru'na to merapu tallang. Ditanda balo' lan te tarappak masangka' ma'allo totemo. La napomanda' rianna rara buku dio batang dikaleta sola nasang. Na la kikuamo tama te lantang karampo ambo' io kaisungan to mata'ka'. Lantang tau la'bi' rerokko rian makaraengna gayang ma'paran-paran ma'ondonganna te mai rara borrongna lepongan tondok. Baupu'ki' sipamatua induk sola nasang sipabanu karurungan ullendu'i sorongan sepu te mai kaduan tole. Ondong raka te mai wae dipamatua tanak jio mai torroan indo'. Belanna maupu' ke sangarara'ta ditanda balo'. Diko'bi riti bulan. Dadi bai la susito kumua denni maninti kadangki. Tibaen binga' tiamba sulipak. La kikua da' takangkananni madio ba'teng sola nasang unni sumalloina. Belanna inde katang palambiran katang maupuran. Langngan tang kianggai ende' tang kitungkanan dio te katongkonanta sola nasang. Pura naupu' katongkonanta, tibalik bangun banuanta, manda'ki' naria passakkena Puang di Matua lako tutunna lalan, tarampo salama' lako bangun banuanta massola nasang. Bai pada mato, pokoranna, talimbong ma'pote di bolong, la kikua, kitimang ma'bulo sanglampa katongkonanta, kirande balang ma'ao tangkelesoan. Terima kasih. Dio tu la pasaka kalena. Iamotu sangsiturusanna sapu jio mai saluampak rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Pongo Nadin. Ada cendera mata. Sangsiturusan sangtiangkaranna Ne' Anno. Bawanni tetanggami pira? Iya, to tama dina. Rampo mempatu lako Pa' Wai Mata ma'bulle ambai ma'rendenan tedong. Sangsiturusan sangtiangkaranna Papa Piki To Borong rampo mempatu lako Pa' Wai Mata. Sangsiturusan sangtiangkaranna Ne' Rampa Baruppu rampo mempatu lako Ne' Ne' Anno, sangsiturusan sangtiangkaranna Papa Alpar Palopo To Bau, rampo mempatu lako Pa' Wai Mata. Sangsiturusan sangtiangkaranna Papa Joy Sangata Kalimantan, rampo mempatu lako Pa' Wai Mata. Sangsiturusan sangtiangkaranna Bripka Ranrura Bua. Brimob Baibunta rampo, jio mai Baibunta rampo mempatu lako Pa' Wai Mata. Kitolepi, sangsiturusan sangtiangkaranna Bripka Ramrurubua. Ba'tu Brimob Baibunta, jio mai Baibunta. Rampo mempatu lako Pa' Wai Mata, sangsiturusanna Papa Ajo Ra'da rampo mempatu lako Pa' Wai Mata. Ma'bulle ambai ma'rendenan tedong. Sangsiturusanna Lusin do mai Baruppu rampo mempatu lako Pa' Wai Mata. Sangsiturusanna Nene' Oni, Ontis To Borong rampo mempatu lako Pa' Waimata ma'rendenan tedong, sanga siturusanna Nene' Mendaun jong mai To' Burung, rampo mempatu lako To Balu ma'bullean bai, sanga siturusanna Papa Otto. Leatung Sangalla', rampo mempatu lako Nene' Rinto ma'bullean bai, sanga siturusan sanga tiangkaranna Papa Annopa. Bukan ji di sini kah? Ada kah? Tidak ada ji. Oh, ambil pi dulu. Tidak ada kah jatuh di Apa yang hilang? Sanga siturusan sanga tiangkaranna Papa Annopa. Domai tongkonan Tanete Lambe Lolai, rampo mempatu lako bapakna Arthur ma'bullean bai, sanga siturusan sanga tiangkaranna Papa Arnold. Domai tongkonan Tanete Lambe Lolai, rampo mempatu lako Papa Arthur. Sanga siturusan sanga tiangkaranna Papa Ariwan, jong mai Salu Ampak To' Burung, rampo mempatu lako Pa' Waimata ma'bullean bai, sanga siturusan sanga tiangkaranna Papa Riman, jong mai Salu Ampak To' Burung, mempatu lako Pa' Waimata ma'bullean bai, sanga siturusan sanga tiangkaranna Timotius Tandiayu. Tumbang Datu, lo' mai Sangalla' rampo mempatu lako Pa' Rehan, lako Pa' Herman, sanga siturusan sanga tiangkaranna Ne' Pero Tanete To' Rano, rampo mempatu lako Pa' Waimata ma'bullean bai, sanga siturusan sanga tiangkaranna Ne' Arni Tanete To' Rano, rampo mempatu lako Pa' Waimata ma'bullean bai, sanga siturusan sanga tiangkaranna Ne' Juan Palopo Patte'ne, rampo mempatu lako Pa' Waimata ma'bullean bai, sanga siturusan sanga tiangkaranna Ne' Masia Sa'dan Karunganga, rampo mempatu lako Ne' Repi ma'bullean bai, sanga siturusan sanga tiangkaranna Ne' Masia Sa'dan Karunganga. Karunanga. Karunganga, rampo mempatu lako To Balu ma'bullean bai, sanga siturusan sanga tiangkaranna Papa Masia jong mai Morowali, rampo mempatu lako anak to mate ma'bullean bai, sanga siturusan sanga tiangkaranna Daud Kabumbang Batu Licin, rampo mempatu lako Papa Ijen ma'bullean bai, sanga siturusan sanga tiangkaranna Papa Nugra. Daro Parampo, rampo mempatu lako Papa Apei, sanga siturusan sanga tiangkaranna Ne' Bungin, sambali' mai Pangli, rampo mempatu lako Ne' Gita ma'rendenan tedong, sanga siturusan sanga tiangkaranna Kapten Chandra Kodim, rampo mempatu lako Nadin sola adinna ma'bullean bai, sanga siturusan sanga tiangkaranna Ne' Niko, Tondok Tangnga, rampo mempatu lako Pa' Waimata ma'rendenan tedong, sanga siturusan sanga tiangkaranna Pong Lipa Tanete To' Rano, rampo mempatu lako Pa' Waimata ma'rendenan tedong, sanga siturusan sanga tiangkaranna Ne' Dirga Bakale, rampo mempatu lako Ne' Rinto ma'bullean bai, sanga siturusan sanga tiangkaranna keluarga Ne' Sinti Sidung. Jong mai Salu Ampak To' Burung, rampo mempatu lako Pa' Waimata ma'bullean bai, sanga siturusan sanga tiangkaranna Ne' Yaya, tongkonan To' Ao, Tallu Bulitu, rampo mempatu lako lampan rampo dipandi, ulako pa'uai manna ma'dendeng tedong, sola siturusan sola tiangkaranna Nene' Pia. To burung salu lampan rampo dipandi, ulako pa'uai manna rampo ma'bullean bai, sola siturusan sola tiangkaranna Bapak Niko. Dio mai Halmahera, rampo mentaku lako Bapak Gita, ma'bullean bai. Kitolepi kipamasiang sambu dio te katongkonan. Iamotu sasiturusan satiangkaranna Papa Arriman, salu ampak to burung rampo mepatu lako pa'uai mata ma'rendenan tedong ma'bullean bai. Iamoto kipamalesang. Apa, Kakak? Yo. Siku tanaran langi', siku allelean luran. Dendo bulan inde bating, kekoyan inde mario, dendo bulan kamatean, kakoyan kaatuan sunga. Inang manarang ia nene'na ponene', inang pande to dolona potodolo. Dara tabuntu tangana laga tane te tolorona tari. Inde dao gayang matasak. Mana orang apa kolong-kolong. Pande unno'i sawi. Rongko' tau annan karopi'na. Nalili'mi sa'bana. Nanggala pungkasanganna. Manukuna sisama allo, sisama bola barante. Randa-randa bubungan. Usa kenang-kenang apa. Ia napokalamban inde sangkurunganna. Te mai bali datunna te tiumba ba'bana lemba. Tenden tamparapa'na dio mai pettu tuan lipusan nakasalle. Lindo ni pole tamparapa'na. To manda' sitaranak, dandanan sangka' to sisaladan pa'tulang danan. Ia to umpapottoi limanna to palutu tombang. Tau pamati lengo-lengona to paosa apala sapa, ke diongi tang mekasangka, ke diongi tang mekaada'. Kesatuan Polri. Anna matoto' sarambu peada'. Malu ke digente' penegak hukum. Tiumba dio mai tana lu. Lewai bunta. Belanna manda'na allonni ada'na nene' naponene'. Sangka'na nato napotau bunga. Langngan sia io kalambang. Endek sibarrung barana. Pantaranakna tongkonan lima dolo lima undi. Lili'na padang di Lolae. Langngan sia io kalambang. Anggatuna atturiangna sia Ne' Mese. Nalosukan daulena to lindo tamparapa'na. Tonna bendan pasa' bongi, tonna tunannang tammuan, dipamalillin ilan patapan. Ma'ondonganna raka lindo tamparapa'na, tontorroi ulunna salu kaluang, lan lili'na lepongan bulan, kontingina tana matarik kallo. Uke'de' padang di Sa'dan Karunganga. Koe tondok ditariki pongko' minanga. Nakalo' Puang to menggaraganta te dayasa lukalua. Ia digente' urung-urunganna tedong. Pessimbonganna saleko. Perrammianna balian. Tongkon duka batu rupanna rara makamban. Ia taruk bulanna Lepongan Bulan. Lolosu kandaurena Pandan Tanah Matarik Allo. Tiumba lammai te padang tuo balo. Denan tumbo kumuku. Tiumba lao mai basse tangngana padang di Sangalla', padang kalindo bulanan kabarrean allo. Kue tommi ke'de' padang di Leatu. Oh, tidak mood le. Unnola komi bassena nene'. To lao basse rindingi daun induk. Madao tang ditengkai. Madio tang disurrukki. Tarapu lembang ma'allo totemo. Anta tuntun koli-koli rara. Limbong siporandanan manna. Tasik la sipotang pomatoko. Sampa' batingku matondo kutendengkomi tamarendeng loloan taparaya. Pokoknya makan saja. kamamaseanna Puang Matua, tae' nabela lamba'ki' sola nasang. La no'ko'na massalialang, la mengkarangna lan tarampak, sia ki la rampona tongkon. Puang Matua solaki' sola nasang, jadi tabe' lako Bapak Pendeta, sakka' dukamo te mai kande, den dukamo pura dipatobang dikollong, dipanganduangki'. Kutolepa tarapa' abangmo, tabendan jo inanta ke tu bendanna, da' tasisalongan. Iya, tarapa' abangmo sola nasang jolo tu inanta. Kodemi ki' tu mangka kumande sia marassan, den duka ki' tu mane la kumande. Troya te Puang. Diparapa' matu penaangki sangka tempo jolo mala'bi bersama datu kumi. Lolemi tu kasiturusanna tondok sia to ma'rapu lantena. Napasadiangkan tu kande pa'kamase la kitarima, passakikan tarima, na mendadi kamatotoran lako kaleki. Iate memangkanna mau kumande sia marassan siapa, na mane la kumande la kipassakke tama batang kaleki, tu pa'tunduammi kitarima marampa' na mendadi kamatotoran lako kaleki sola nasang. Iya, iya, iya. Putus-putus, Om, putus-putus jaringan, tae' melo jaringan dia tu. Kadake jaringan, kadake, kadake jaringan. Naipalaku mali' lako kita sola nasang yang merasa atau pemilik kendaraan DP 1413 KJ, DP 1233 TB, KT 1939 PA, DD 1427 LP, DD 1062 Kijang, DD 1928 Ras. Dipalaku pa inang kalua'ta, mellao tulung to siulu'ta, ba'tu to matuanta, tu madolona masule, dambai manglapa' jo lalan. Daripada to, kurre sumanga' pa inang kalua'ta sola nasang. DP 1413 KJ, 1233 TB, KT 1939 PA, 1427 LP. Dimohon untuk dipindah parkirkan. Oh, banyak sekali oto malapa'. Sila maki raka iya? Oto nasang ada. Oto ya, tania iyo. Mapapangan. Iyo. Saya pengen noni lonceng. Apalagi la istirahat tau te, jadi kemungkinan tenang dulu di sini sampai habis makan siang. La tasirisa, aku mereka dulu to mapapangan. Tabe' le, tabe'. Tamani kumande. Tabe', tabe', tabe' le, tabe', tabe'. Wah, dasar. Anu, susi matake mabusu mi kadoa ya. Iya. Biasa tang dikilalai mo. Tabe', padolo kan toda. Iya, dolo mo kami tanta. Dako bikin di. Ditanda siapa kamu sandala, jangan lupa tanta. Sandala kio. Oh. Habis mi. Ate tu na tae' pa nani tau lalu. Tae' pa na dianu lan nala. Oh, iatu kita to ma'badong, kumande makomi dolo. Nakua kami na ma'badong lan, kumande to mai keluarga, na bombon nabu. Iya, dako pake rombongan, dene rombongan tama mi tole ma'badong. Ta kumande serenta nasang dolo, nakua kana la den kumande den ma'jama. Tongan to. Iya, kumande nasang dolo. La kumande duka kan dolo te, guys. Saba' taek betta ma'syuting kita taek mande. Ibu. Ini, ini adik cantikku. Oh iya, mantap. Ini juga yang cantik di bawah. Yang mana? Cantik di bawah. Oh iya. Oke, baik. Iya, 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 iya. Halo, halo, halo. Wah, ini tamu paling banyak ini. Hah? Apa dah? Oh. Oke, baik. Iya, aku silip ko. Apa ya? Apa nih? Oke, baik. Iya. Tunggu dulu. Wah, la kusuruku to mangurang, ini kan to mangurang, beta aku jolo, palinganna, den nakua lao subu lakkian, buda lao. Yo, ba'tu den kami morai nala kua mamangu bagi tanah sau ke ba'tu tae tu nangkaran tu tabe. Yo, den lao suluk lakkian. Den komi keluarga tae wai to inanni ko den lao. Ba'tu tae to nangkaran komi ko. Ala mami kita lao. Wai tanah sang lao tu. Oh iya, iya, teman-teman. Oh iya. Layar di depan. Dengan cantik tu te Margareta Toding ya. Ini Margareta Toding memang cantik banget ya. Apalagi Dorce Runa satu. Artisnya Bolu ini. Aduh. Apalagi di live, live, halo. Halo, halo, halo. Orang ini ya. Hai, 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 hai. Yang lagi live, tolong ya. Kenapa ini? lagi memang. Dengan jago pemain. Permisi. Silakan, silakan. Ditole di pa'dessanan, ya, laku kita sendiri, Pak, atau pemilik kendaraan DD 1928 ras putih, na DD 1062 kijang hitam. Oh, DD. Manglapa' jo lalan. Ianna ta'sia tatingayoi tini kande. Oh, talompa lele, baya pakumande, tamangka pakumande talompa lele. Teng nasang, ta'sia kopi. Teng nasang, teng. Ting, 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 ting. Iya. Mapari? Bisa ki kamu syuting ini na sengkeme ki. Na pipialang ki ati. Keluarga. Bisa ka rekam lagu kopi, Tanta? Silakan. Coba, Epikal, minum kopi dulu. Yo, kemana? Kalau tidak mau minum kopi, makan saja. Terima kasih. Pergi semua makan, Tante. Jadi? Jangan. Nanti kasih di samping lu, sana, sana. Oh, iya. Tante. Sudah kami makan. Makan dulu. Ih, makan sate. Wow. Bisa ka dibagi-bagi? Mana laki-laki yang lain ini? Bolos. Oh ya, orang Islam jangan. Iya kah? Oh. Tidak apa-apa. Mana kita di mana? Di mana? Boyong kami lai, Tanta. Tabe' lai, Tanta, tabe', tabe', tabe'. Woi, rombongan terakhir, betul ya? Tabe' lako Ambe' sola nasang tu la popellolo batangkean suru'na rara bumbu rampo tongkon. Ebai rendenan tedong bule apai. Tamamo ta popellolo kita tanda balo ilanta tekken. Talu mo waktu te istirahat te, guys. Nggak mau lihat lagi meseng ibai. Iya. Boleh mi kan di Tanta. Iya. Oke, baik. Iya. Tallo-tallo. Tallo-tallo iya nadaka te indo-indo, guys. Mandasaki. Mbah lari dina la di tallo-tallo to. Tallo apa dolo? Kapuanna raka, bittina raka? Iya, itu Thomas Sun sama Apilox ya. Buah bina ni. Oh iya. Nda tedong te. Winda tedong te. Tedongna Nene' Anno jong mai To' Burung, na Pa' Wai Matan. Tedongna Nene' Anno jong mai To' Burung, na Pa' Wai Matan. Kerbaunya Nene' Anno dari To' Burung, na Pa' Wai Matan. Burung serompak. Burung umbaran itu, Om? Burung serompak. Oh, serompak. Winda tedong te. Tedongna Papa Aco jong mai Radda, na Pa' Wai Matan. Tedongna Papa Aco jong mai Radda, na Pa' Wai Matan. Oke, baik. Dempa? Bai, bai. Oh, bai mora. Ada rapanan juga kiri dolo ne oting pa. Bah, tang jali mo te bus la kumande lola nambang mo. Tedong pa te mi kua bai. Winda tedong te. Tedongna Pong Ratu jong mai To' Burung, na Pa' Wai Matan. Tedongna Pong Ratu jong mai To' Burung, na Pa' Wai Matan. Oke, baik. PW 22. Oh, kubantu kami reken ni keluarga. Ni benna dako saroku. Saroku mareken. Winda tedong te. Tedongna Papa Ariman, Saluampak To' Burung, na Pa' Wai Matan. Tedongna Papa Ariman, Saluampak To' Burung, na Pa' Wai Matan. PW 23. Apa mura? Bai. Perbabian. Den baraka tedong, oh, itu apa jemisa? Todi. Winda tedong te. Tedongna Ne' Ontis, jong mai To' Burung, na Pa' Wai Matan. Tedongna Ne' Ontis, To' Burung, na Pa' Wai Matan. PW 24 le. Oh, guys. Oke, guys. Karena mele. Baik murah. Ya, sampai saat ini Pak Wimata sudah 24 ekor, pemirsa. Mi tandai tu kamu keluarga. Mi benna saro kudako mareken. Pindah bete. Bainna Papa Masya jong mai Morowali na Pak Waimatan. Bainna Papa Masya jong mai Morowali na Pak Waimatan. Iya, ada, ada. Sudah tadi pagi kan. Iya, iya. Pindah bete. Bainna Ne' Masya. Sa'dan Karunganga. Nabawan Ne' Repi. Bainna Ne' Masya Sa'dan Karunganga. Nabawan Ne' Repi. Jauh-jauh dari Karunganga. Wah, buda lu tipe tiga. Oh, tappu mete bela pasa kapang. Pindah bete. Bainna Nene' Masya Sa'dan Karunganga nabawan Tobalu. Bainna Nene' Masya Sa'dan Karunganga nabawan Tobalu. Pindah bete. Bainna Papa Aco, Romi Radda, na Pak Waimatan. Bainna Papa Aco, Radda, na Pak Waimatan. Pindah bete. Bainna Papa Meko jomai Halmahera, nabawan Papa Gita. Bainna Papa Meko jomai Halmahera, nabawan Papa Gita. Banna tu bele kali te, Om. Banna tu bele di kali. Mangkamo. Pindah bete. Bainna Ne' Tia Saluan Patto Burung, na Pak Waimatan. Bainna Ne' Tia Saluan Patto Burung, na Pak Waimatan. Yung bele ni Saluan Patto Burung. Pindah bete. Bainna Pak Riman Saluan Patto Burung, na Pak Waimatan. Bainna Pak Riman Saluan Patto Burung, na Pak Waimatan. Pindah bete. Bainna Sapu jomai Saluampak, nabawan Pong Nadin. Bainna Sapu jomai Saluampak, nabawan Pong Nadin. Papa Nadin. Angkat kayu kumande. Jangan ke dekat-dekat sini, ya. Pas kena tandu ini rusak, jangan ke dekat-dekat. Pindah bete. Bainna Ne' Rappa jomai Baruppu, umpatu Ne' Anno. Bainna Ne' Rappa jomai Baruppu, umpatu Ne' Anno. Pindah bete. Bainna Papa Alpa, Palopo To Bau, na Pak Waimatan. Bainna Papa Alpa, Palopo To Bau, na Pak Waimatan. Pindah bete. Bainna Bapak Joyce, dio mai Sangatta Kalimantan, napa'wai matan. Bainna Bapak Joyce, dio mai Sangatta Kalimantan, napa'wai matan. Sola ada bang sia? Iya, iya. Halo, halo, Bunda. Winda Bete. Bainna Nene' Anno dio mai To'burung, napa'wai matan. Bainna Nene' Anno dio mai To'burung, napa'wai matan. Winda Bete. Bainna Bripka Ram Rurubua, nabawan Brimob, napa'wai matan. Bainna Bripka Ram Rurubua atau Brimob Baebunta, napa'wai matan. Winda Bete. Bainna Lusin Baruppu, napa'wai matan. Bainna Lusin dio mai Baruppu, napa'wai matan. Winda Bete. Bainna Pak Piki dio mai To'burung, napa'wai matan. Bainna Pak Piki dio mai To'burung, napa'wai matan. Winda Bete. Bainna Andarias dio mai Rante Pasang, nabawan Papa Ijen. Bainna Andarias, Andarias Battong, dio mai Rante Pasang, nabawan Papa Ijen. Winda Bete. Bainna Ne' Aldi, inde Kalaparan, Salumanglan, napa'wai matan. Bainna Ne' Aldi, inde Kalaparan, Salumanglan, napa'wai matan. Tabe' lako te tongkambi te bonga sola balian bai bisa kami alai. Maka abang ya. Pepelai-lai dulu. Upu' moraka dipopellolo te tangkean suru'na rara buku. Iyo, alai bilang, dipakande-kande dulu. Jadi, kitole ma'penduan tole la messi manta mate barung-barung datu garuga ampu lembang. Pentuang inianna. Hati-hati, Komandan. Hati-hati, Komandan. Matua induk si Tidak, Komandan. Aman itu, Komandan. Kumua maupu'ki sitammu, sitiro lindo sipemanta perupa tene taruk bolayanna, inde dao gayang matasak. Ullendui te mai sorongan sepu taduan tole. Ondong raka jo mai torroan indo' lan te tangngana tondok. Umpasita'pai batang dikaleta te mai wainna Pong Tulak Padang sangkena Pong Tolan Botanete te. Maupu' napamatua indo' napabangun karurungan nagente' duanna. Wah, jadi so, aduh, bilang apa dalam, Pak? Saya sendiri lagi, waduh. Kenapa ya? Pasti jadi pusat perhatian nanti. Ulunna lamba'. Ulunna. Oh, iya, iya, iya. Wah, tambah rokok nanti. Jadi pada susi to, ke sule koni pada di salu ampat. Dibaliki padang di mari-mari, untorroi padang to burung, salama' rokko, siambe'ku Ne' Kumis. Salama' rokko to burung, Be'. Iya, ha. Pamambela kasi tiro lindo. Ya, aku to isanga Pong Wiwi, biasa bale jong lu sumalong-malong. Jadi susi to, denni kata palambiran, kata maupuran, la kita mara sola nasang, te la umpasiinanni inanna, la umpasikalo'i kalo' kadanganna, nakendek kada balo' lako kita sola nasang. Pada to, tabe' tako' kai ulangmo suleng karara'ta, tabukai kalu dende' koli kallentekta, tatorro marampa' lako inan dipapatuangki sola nasang. Salama'. Oke. Hah? Oh, napi isi ampo. Mantap memang. Diparampo lako kita sola nasang, pissan pa rombongan. Tae' pa to keluar main. Oh, den pada tamu, guys. Iya to la pasakka kalena iya matu anak almarhum Papa Eni Buntao. Sasiturusan satiang kadanna Papa Angel Buntao Kata. Sasiturusan satiang kadanna Mama Ageni Timika. Kutolei, sasiturusan satiang kadanna anak almarhum Papa Eni ba'tu mantan Kapala Lembang Isso Kalua. Domai Buntao Kata, rampo mempatu lako bapa'na kita ma'bulle abai. Sasiturusan satiang kadanna Bapak Angel Domai Kata Buntao, rampo mempatu lako bapa' kita ma'bulle abai. Sasiturusan satiang kadanna Mama Ageni jomai Timika, rampo mempatu lako Pak Waimata ma'bulle abai. Sasiturusan satiang kadanna Mama Herman Lomai Makale, rampo mempatu lako Nenek Errepi. Sasiturusan satiang kadanna Rampo mepatu lako Nene' Repi ba'tu Papa Salti. Ma'bulle ambai, sola siturusan sangtiangkaranna Mama Risia, lo' mai Makale rampo mepatu lako Nene' Repi ba'tu Papa Salti, ma'bulle ambai, sola siturusan sangtiangkaranna Nene' Anjas, Rantepao, rampo mepatu lako Baba Ijen, ma'bulle ambai, sola siturusan sangtiangkaranna Oma Agus, jomai Samarinda, rampo mepatu lako Babana Ijen, ma'bulle ambai, sola siturusan sangtiangkaranna Baba Depi jomai Jakarta, rampo mepatu lako Babana Ijen, ma'bulle ambai. Rampo ma'bulle ambai. Siterru'na sola siturusanna Oma Eta, jomai Samarinda rampo mepatu lako Baba Ijen, ma'bulle ambai. Sola siturusan sangtiangkaranna Papa Kiran, Samarinda rampo mepatu lako Baba Ijen, ma'bulle ambai. Sola siturusan sangtiangkaranna Papa Goin, jomai Palopo rampo mepatu lako Baba Ijen, ma'bulle ambai. Sola siturusan sangtiangkaranna Kapten Aser Toding, jomai Lara Apa. Rampo metanda mali' tuntun kaboro' lako Kapten Heri, ma'bulle ambai, sola siturusan sangtiangkaranna Papa Oe. Jomai Makassar rampo mepatu lako Tobalu, ma'bulle ambai, sola siturusan sangtiangkaranna Mama Tanan. Jomai Padang Sappa rampo mepatu lako Tobalu, ma'bulle ambai, sola siturusan sangtiangkaranna Pong Mendaun. Jomai Lara, rampo mepatu lako Pak Oi Mata, ma'bulle ambai, sola siturusan sangtiangkaranna Papa Denio. Ambai Tandung La'bo' rampo mepatu lako Bapa'na Nadin, ma'bulle ambai, sola siturusan sangtiangkaranna Jemaat Kanaan. Jomai Palopo, rampo mepatu lako Pak Oi Mata. Sola siturusan sangtiangkaranna Opa Annora. Jomai Palopo rampo mepatu lako Tobalu. Sola siturusan sangtiangkaranna Mama Anora. Jomai Tolikara rampo mepatu lako Dokter Anto, ma'bulle ambai. Iamoto tu kita rara boko, la unggaragaki' sangke'deran sola nasang, la kumombongki' sangtiangkaran, la manda' untoe kada turu', pa'palidanni bisara to dipotau bunga', tatongkon sola nasang, la sipakatana-tana ba'teng, tama te lili'na tarampak masangka, tiumba tama te ulu ba'ba kalonaran, ditande penanda bisara, sangka' kabottoan. Oh iya, makata. Angka kita te to tongkon to maindun lan te ma'allo totemo, dio mate taram, dio mate ulu ba'ba kalonaran, disali sangka' penanda bisara kabotoan. Lagi kualangan te masadialan. Dao te ma'kambuno sane, dao pane to disembang dao landa siayoka. Tabe' gayang mata sakana te tondok. Sidarara burrugona te daena. Laki ola parandanna, sola iringi salianna. Angki lendu' komo kosong dalla. Belanna to manda' kannun allonni kada nene'. Dao pa'tulang denni bisara to kipotau bunga'. Ia pole natongkon batu rupanna. Pantarana kana padang di gorong-goronganni, daenan di kandung-kandunganni. To tiumba lao mai padang di Makale. Ada' napokinalloi lalan parake tama padang di Buntao', mantu te disa'bu aluk nama'lalong-lalong, sangka' nama'kasea-sea. Langngan komi siayu kalamba. Taruku bolaianna. Lepongan bulan tiumba. Tondok dipomaririnna tallo tana lu. Busa apa liliranna padang di Kesu'. Tondoko dipobelo ara'. Tondoko diporinding matoto'na padang di Kesu'. Apa tonna tiberu susuk tananan pasa' daya mai padang di Kalambe, lili'na padang di Tikala. Ini yang setel ya, ini bos. Tongkon batu rupanna. Bersama bosku yang punya bangkit. Turiangna Lepongan Bulan. Oke, sampai jumpa lagi. Garaga sangke'deran. Kubumbung sangtiangkaran. Ke'de' padang di Jakarta. Palisunna Indonesia. Oke, oke, oke. Betawi tungkasanganna. Bataku bakoli. Koli dao langi'. Ma'lembang dao gaun. Umpopani-pani angin. Umpolenteke talimpuru. Belanna natundan ada'na nene'. Sangka' natolipo tau bunga. Anna tongkon duka pole batu rupanna. To tiumba tondok titanan tallu. Lili'na padang di Kalimantan. Borneo tungkasanganna. Patingi tongan to da tondo mali rio tanga sipolerika. La indena untonganni diong lau manassai. Dipopasau ulu ba'bana. Dipotammuan rante kalua'na. Tasiki-tasikimo bambana, liku pollo banuanna, saruran tikurandanna. La diando langngan Puang te dao to kumombongta, anna dipendio dipopore tampa angga kita to untorroi te tondok mairi' to ma'rapu tau. Koe sampa matingimo to da tondok. Pangngo'tonan mariota anta lambi' kadalenni tapotule-tuleran. Silolloangki' mario sitendeng bateng. Dikua denno upa' tapoupa', paraya tapoparaya. Angga kita te to tongkon mairi' te mai to limbong ma'bilang te diramme. Ondonganna raka te mai sarong kalua'na te tondok, parengnge' tungkasanganna. Dauannan karopi'na nalili'mi sa'ba'bana. Kita te torroan ambe'. To ditanan bara na kalando. To diosok lamba' paonganan. Balimbingna dieranni. Tangkena ditelaanni. Umbalumbun lan te tondok, passareongan lan te lipu sanda kasale. Tamangando sola nasang. Koe namen roro tikuaka'na. Anna lamban tasiki tuaka'na, ummalumbun tu tangkena. Anna susi tonna turan todolota. Ade labo kunina lima kupatama. Ia mano kadi-kadioto mikailing dipung kaparompo. Onna lino palinona siapa kumba. Tonna tempa kaleanna tangko bulaan. Manarang untandai padang di Tandung. Epali su padang di Pamakka. Ia tunduk nalili mata kali. Natarikkan biang gallang. Malu teta sa'bu. Pakumbalan di Tandung. Angko bulan la dipama'ka. Tau annan karopi'na. Tau sangnanggalan misa' ba'bana. La kukua sampa' bating kumatente. Ambo' tonan marioku. Kutendengki' tamarendeng. Angga kita te to tongkon. Kulalloan taparaya. Angga kita to ma'po te digolong. Dennoi upa'. Apa upa' paraya tapoparaya. Manda' passakkena Puang. Kaboro'na te dao Puang to kumombongta. Mesaladan dao te kuli'na padang. Anta tontong tuo makarimman. Situru' passakkena Puang. Apa dengki' manindi' mekutana tau. Anta ma'mindara tondo. Te langngan diposumbungan puduk, dipopangngumpuran ulelean. Aku ke'de' padang di Buntao', mellao tongkonan kata, ditoean kada situru', dikangkanan disarami sa'bunganna, dio mai taruk bulaanna, inde dao gayang matasa', inde dao sarapang. Angku lese ite tondok, angku isung ite daenan. Apa la ma'ballaran ara'na lako kita sola nasang, lako kita kuponene'na, angga kupoambe'na, mairi' to merrapu tallang, angku endeke ma'bala kollong to kumua. Denni manindi' kada nene'. Bisaranna to dipotau bunga' nasala randan dipudukku. Ondong raka ke kutengkai kalo'. La kukua inde na la mempala lako kita sola nasang. La ma'palidan lako kupodeatanna tenno'ko dao te massalialang. Unnisung ma'kambuno sange. Talangngan la sipamatua induk mipagarri' ina' ke denni. Ianna tae' sia. Kurre sumanga'. Kurre sumanga' ke tae' sia. Dadi pada to kurre sumanga' nakua sia nene'ku Nene' Lista tonna massikola pirang bongi. Kulambi'i duka pa tak kenal maka tak sayang. Iya, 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 iya. Le sia nene'. Tongan to. Iate aku disanga na Pong Wiwi. Den tantaku nina sainde te. Tanta Rika panggilan akrab, Mama Adepi panggilan keluarga. Dadi ianna lobon to disanga Pong Wiwi, sia disanga Nene' Kiran, ianna lan Toraya, Pong Wiwi yang paling dikenal dalam dunia, apa to temo to, dunia maju le, ke Facebook. Batu dikua marmer. Oh, bahasa keren, marmer. Jadi tidak ada orang tidak tahu atau teman saya kalau dipanggil Pong Wiwi dan marmer. Terima kasih ya to. Keren-keren di sini itu marmer. Iya. Jadi, boleh begitu. Kita mengenal karena si Mandela. Taipokada te tandung tae' sitoyangan. Aden te mai ana' kapangkamaseanna Puang Matua napatorro lako kale merrampianni inde te mai tandung Nanggala. Inde te sambali biringi salu lango. Pada to kurre sumanga' bokoranna kalimbong ma'pote ri bolo. Oke, mantap. Oke, baik. Oke, baik. La sule maki' raka te, Om? Tae' siapa? Tae' siapa? Mungkin lusa, oke, habis baik. Penguburan baru pulang. Oke, mantap. Oke, Komandan. Tidak mau video-video live. Ya, baik video. Mepala. Dia bukan satu, Mepala. Mana Pala, ambil kemana deh? Mana Pala? Nepala. Makasih kamera kemana deh? Mau kemana deh? Istirahat kami, kita siami tamu. Pinter-pinter lo cari waktu. Ta siapa kapan? Dia berangkat. Sudah, dokter. Oh, Nepala. Kepala. Nepala, kemana kapang? Maaf, itu kamera pikal na ninawa mesti ligi-ligi. Jadi buda te lendu. Oh iya. Di situ rombongan di Pegara toh. Kita tidak ketemu-ketemu dari tadi. Mana kau, Bos? Itu ya, Bos. Dari sini pergi istirahat, Leom. Nah, siapa mereka tamu? Tamu. Tamu lah. Iya, melayo. Nah, sini pergi sule melayo, sule melayo. Kampai. Iya. Dalle'na dalle', iya, lu jomai solata. Oke, mantap. Saba' iate mai kami, iatu rekeningki dan ATM-ki, kantongnya orang yang bisa melakukan kegiatan ini. Oh, iya. Itu nina to. Oke. Iya, menjual. Terima kasih, thank you. Iate mentuyo sang. Tabe' lako kita sola nasang, iatu taperangi te bainai napatitudun te anak ampo sia to balu lako batu pira-pira inan, taperangi tu nomoro'na sola nasang ta rampo nale dako. Iatu rulakona LKML, iate nomoro 4. Kemudian nomoro 23, ina mangka di dulu tapi salah anu ya, iate tu la nala keluarga dako. Tontong rulako LKML te. Nomoro 23. Jadi, ina di dulu ya, sudah ya, tiga. Iya. Nomoro. Weh, tang masaimo raka manta sibicai lalan nanta pia kape. Iya, ada nomoro 12, lu lako pembangunan Pastori Jemaat Tandung. Sama semua. Iate nomor 14, lu lako jemaat Tandung. Iate nomor 25, Stasi Tandung Sangsese, Jemaat Sion Sangsese, te nomor 25. Stasi Tandung Sangsese, Jemaat Sion Sangsese. Iate nomor 13, lu rokko Jemaat Kanaan Palopo. Jemaat nate to Amado. Weh, sudah mantu cucunya nenek. Kurang dekat tuh. Wah, pori-pori saya. Wah, pori-pori saya ini, Om, yang dilihat nanti. Sepertinya ini rombongan kloter terakhir, pemirsa, atau terakhir. Sudah penghujung rombongan ini yang sementara dalam lantang kerampuan menerima jamuan kasih dari keluarga. 41. Wah, pade tu benta pira, guys. Wata aja na tawana untuk masuk ting te pade. Apa tuh? Nomor obai. Oh. Bisa-bisa tuh. Ya, Mira. Ko tai kita tawa tara ko teke. Kuna paling ko nomor 41. Wah. Apa belilik? Iparit nomor bengki, guys. Kenapa ya? Iya. Iya. Begitu memang senyum-senyum kalau di depan kamera. Iya. Oke, baik. Ini rombongan kloter kelima ini. Ya, sementara dalam rantang kerampuan dari keluarga dari Palopo ini kayaknya. Kopi, kopi. Di pokok sama anu, tapi kan dia tentang. Eh? Gogos. Ya, mereka tuh tadi tunu. Oh, iya, iya. Mantap. Eh, tidak ada mi tamu. Pigi mokomi ganti baju. Hah? Pigi mokomi ganti baju. Ah, nanti lah. Tidak ada mi tamu. Mau ma'pasilaga tedong? Mau ikut ma'pasilaga tedong kah? Ikut kah? Biar sekalian foto. Oke, baik. Iya te nomor 50. Lu rokko jemaat Kanaan To' Burung sangsese. Na Stasi jong To' Burung sangsese. Kenapa saya terus, Om? Ini anaknya kapten ini, guys. Eh, bukan ini. Oh, ini. Ini. Weh, pori-pori kok. Siapa ini? Ini sepupunya. Satu kali. Yo. Anaknya dokter ya? Katolik jong, toh? Katolik jong. Ini anaknya dokter. Salah protes. Oh, ini. Oh iya, ditanya pale Kanaan te. Eben Ezer To' Burung. Iyo. Tu sangsese. Oh, untuk kena sangat le. Iyo. Kami masalah saya. Iya te nomor 11, lu lako Tondok Kelaparan, lako Kelaparan, kelompok tellu. Dibaen lako kita sola nasang kumua, iya to lu lakona gereja Nina, la disorong pulu nasang. Iya tu lakona gereja. Iya tu lakona senga'na to, menguna nasang pape tampakan. Iya tu nomor 27, lu lako To Mangura kelompok Kelaparan tellu. La mandapi-dapi kita tapi Lu lako Torro Indo' kelompok Kelaparan tellu. La mandapi-dapi kita diben duka bai. Iya tu nomor 1, lu lako To Mangura, Kelaparan tellu. Bagaimana, Komandan? Iya tu nomor 28, lu lako Kelaparan dua. 28. Iya tu nomor 29, lu lako Kelaparan misa'. Iya tu nomor 9. Nomor 9. To Bendan Daya, lu lako Beloa. Kupatama bukan televisi. Untuk sama-sama daya. Ya, inde ko dolo, ta mida karake te nomor. Iya te nomor 37, lu tama To Banga. Iya, ada nomor 10, nomor 6, Dulang Palolang Sangsese, Torano Sangsese. Weh, pangalelleng budina Puang, pasembang tangan iti ruangan. Iya, ada nomor 8. Sendara Buntu Pare Sangsese, Sareba Sangsese. Iya te nomor 35, lu rokko to Ria Limarrang Sangsese, Majelis Gereja Jemaat Tandung Sangtepo, to ma'parenta Sangtepo. Nomor 35. Iya te nomor 2, ini kita ma'badung, ma'badung ini. Do Panggung, nomor 2. Do Panggung, nomor 2. Iya te nomor 7, lu lako Keamanan. Iya te nomor 45, lu lako Toma Lambok. Toma Lambok. Toma Lambok ko, ini ko ite. Pa raja sini, Pak Gubernur, ada petel lebih dulu deh. Pong Karta. Karta. Ini Pak Gubernur, ini dulu deh. Oke, minta sule. Tabe, tabe. Oh, ini, ini kok, ya? La tipasakke tu pa iko. Winda Bete. Bainna Mama Anto jong mai Polmas, na Pa' Waimatan. Bainna Mama Anto jong mai Polmas, na Pa' Waimatan. Baik. Winda Bete. Bainna anakna almarhum Papa Edi jong mai Buntao', nabawan Papa Gita. Bainna anak almarhum Papa Edi jong mai Buntao', nabawan Papa Gita. Winda Bete. Bainna Papa Angel jong mai Buntao', nabawan Papa Gita. Bainna Papa Angel jong mai Buntao', nabawan Papa Gita. Winda Bete. Bainna Oma Agus jong mai Samarinda, nabawan Papa Ijen. Winda Bete. Bainna Oma Eta jong mai Samarinda, nabawan Papa Ijen. Winda Bete. Bainna Papa Kiren jong mai Samarinda, nabawan Papa Ijen. Winda Bete. Bainna Kapten Chandra Kodim, nabawan Nadin sola adinna. Bainna Kapten Chandra Kodim, nabawan Nadin sola adinna. Winda Bete. Bainna Nene' Klein. Winda Bete. Halo. Tenang Palopo. Na Pa' Waimatan. Jumpa lagi. Iya. Tapi welcome. Batto jo di ban Columbus dako. Oke. Ada ke Columbus ini. Winda Bete. Bainna Abraham jong mai Palopo. Na Pa' Waimatan. Kasih masuk dulu, anu, dulu. Iya, bagaimana, Kep? Kapten. Jangan. Ini. Mari kita tunggu nih. Ini pengantinku dulu ini. Oh. Ini penggantinya Mas Iwan dulu. Iya, iya, iya. Klien. Oh, iya, iya. Oke, baik. Ya, nyusul nanti Mas Iwan, ya. Iya. Nyusul, nyusul. Nyusul lah, masa tidak? Oh, iya, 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 iya. Siap, siap. Biasa Mas Iwan ke Toraja, di. Toraja itu sampai bulan 9 Mas Iwan di sini. Ini kok kita masuk. Ini Bapak Ola tadi. Winda Bete. Bainna Mama Gita. Inde Kalapar sama inde Touru. Na Pa' Waimatan. Winda Bete. Bainna Ne' Ontis jong mai To' Burung, na Pa' Waimatan. Bainna Ne' Ontis jong mai To' Burung, na Pa' Waimatan. Oh, Pilok. Apa raka? Tae'mo deh, guys. Iatu bai mibaluk, mibaluk. Iatu pa'petampanganna perlu lako bangmi Yako. Na Yang umpara.